Tervitus, olen Raido Puust ja esimese IFC Vaatur tarkvarana me tutvume Solibri Model Viewer nimelise tarkvaraga, mille siis leiab solibri.com veebilehel. Tegemist on vabavaralise tarkvaraga. Solibril on ka tasuline tarkvara nimetusega Solibri Model Checker. Nii et ühelt poolt see Vaatur tarkvara on võimeline avama standardseid IFC faile, aga teiselt poolt ka on võimeline koos töötama siis Solibri Model Checker nimelise tarkvaraga, ehk siis avama ka sealt produtseeritud faile. Olles tarkvara alla laadinud ja installeerinud, võib selle siis käivitada. Solibri Model Viewer kasuteliides on üsna lihtne. Me näeme, et üleval on paanid, file, model, checking, communication ja information takeoff. Olles nüüd mõnda aega seda Vaatur tarkvara juba kasutanud, siis me näeme, et meil tekivad siia kaks täidetud tulpa. Ühelt poolt me näeme siin siis viimati avatud IFC file, recent models. Me näeme ka asukohtasid, kuhu need on salvestatud või kust kohast on neid siis vaadatud. Teiselt poolt me näeme, et vasakus servas on meil põhi töövahendid selleks, et uut mudelit või ka olemasolevat siis avada. Näiteks enne kui ma mudeli avan, siis oleks mõistlik korra kiirelt ka läbi käia settings nupu all leitavad seaded. Muuhulgas siit me saame valida ühikute süsteemi ja ka seda, kuidas meie mudelis olevad annotatsioonid, näiteks mõõdulised või tekstilised, välja näevad. Ehk siis saame redigeerida nende värvitooni ja teksti suurust. Nii et kindlasti tasub need erinevad seaded korra enese jaoks üle käia. Aga tagasi nüüd mudeli avamise juurde. Nimelt, kui ma tahan mudelit avada, ma klikin Open Model peal. Kui nüüd kiirelt pilk heita Files of Type peale, siis ma näen, et mul on võimalik valida põhi IFC formaate, ehk siis IFC, aga ka selle kokkupakitud varianti IFC ZIP. Lisaks on siin ka SMC file laiend. See nüüd on jah, kommerts tarkvara file, nii et Solibri Model Checker file. Ma avan ühe näidisfaili. Tegemist on näidisprojektiga, mis on eksporditud Autodesk Revit tarkvarast. Jällegi sõltuvalt nüüd IFC failide mahukusest võib see võtta veidi aega. Kui mudel on avatud, on mul võimalik mudelit navigeerida sellisel klassikalisel moel. Saan kiire vasakut nuppu all hoida ja mudelit ümber mingi telje pöörata. Mul on võimalik kiire rulliga suurendada vähendada mudelit. Ja ma panen tähele ka seda, et olles nüüd avanud selle IFC faili, ma liigun järgmisele paanile, millel nimeks Model. Selle paani alt ma leian nüüd enda projekti erinevad tasemed. Nii et me võime seda IFC faili nimetada ka kui projektiks ja ma saan seda vaadata erinevatel tasanditel, klikkides lahti nüüd neid ristikesi siin või plussmärke. Lisaks sellel on mul võimalik seda vaadata erinevates esitustes. Näiteks kui mul hetkel on siin vaikimisi vaade, siis ma võin liikuda ka Switch to Component hierarchy. Sellisel juhul ma näen nüüd objektide põhiseid gruppe. Et kuna tegemist on arhitektuurse projektiga, siis mõistagi eksisteerivad siin näiteks mööbel, uksed, aknad ja nii edasi. Ja mul on võimalik kasutada ka Switch to Layer hierarchy ja sellisel juhul ma näen omakorda nüüd kihtide põhist esitust. Nii et sõltuvalt sellest, milles mul parasjagu mugavam on objekte leida, ma ka kasutan. Ma lähen kõige esimesele tasemele tagasi. Mul on võimalik siin Solibri Model View tarkvaras ka objekte valida, selekteerida ja eesmärgiga, et näha selle kohta siis lisainfot. See lisainfo kuvatakse vaikimisi jällegi siin vasakus servas, seda korda siis all vasakus nurgas, infobaan. Ja see infobaan on võimeline siis kuvama üldinfot meie poolt valitud objekti kohta, aga lisaks ka näiteks quantities, kus ma näen ka mõõdulist infot, aga ka näiteks pindala, mahtu, näen ka infot materjali kohta ja näen ka seda, milliste teiste objektidega on see seotud relations. Nüüd veidi tüütuks teeb muidugi see, et need paanid hüppavad siin ringi, juhul kui ma klikin, ühelt poolt jah, on aru saadav, et kui ma klikin, siis ma tahan võibolla näha seda siin esimeses reas, aga sellega tuleb lihtsalt harjuda, et alguses võibolla veidi tekitab segadust. Nüüd juhul kui ma soovin aga selles mudelis mingid objekte peita, kuvada, siis selleks ma juba kasutan ülal paremas nurgas olevaid erinevaid töövahendeid. No muulgas ma leian siit ka erinevad vaatesuuna muutmise töövahendeid, aga lisaks leian siit ka hüpikust, et kui ma soovin näiteks kõiki katuse objekte peita, siis lihtsalt üks valik või siis ka kiirvalikuklahv Alt plus R. Nii et juhul kui ma oman siis seda IFC faili mõnest arhitektuursest tarkvarast, kus ka komponentide põhiselt need IFC objektid luuakse, siis ka Solibri Model Viewer tunneb selle ära ja ma saan mugavalt niiviisi filtreerida. Ja kui ma teist korda klikin, siis uuesti jällegi tuuakse need esile.
Solibri Model View tarkvaras on mul võimalik ka lisada kommentaare, teha märkuseid ja ka mingeid objekte mõõta, kontrollida näiteks mingit mõõtu. Selleks ma kasutan jällegi neid nupukesi, mis on siin üleval paremas nurgas ja info nupu kõrvalt ma saan avada lisamenüü. Kui ma soovin nüüd erinevaid märgendeid teha, märkuseid lisada, siis ma kasutan Markup valikut. Sellisel juhul, kui ma nüüd klikin mõnel objektil, mille kohta ma soovin seda märkust lisada, vasak klik, siis seejärel kuvatakse nüüd erinevate märkuste tegemise töövahendid. Muulgas on lihtsalt vabakäe joon tõmmata, teksti lisada, noolega osutada ja erinevaid graafilisi objekte lisada. No näiteks oletame, et ma lisan teksti. See A-täht on siin valitud, seejärel teen kliki ja lisan võib-olla suvalise meelevaldse teksti hetkel. Klikin OK ja see tekst kuvatakse nüüd selle objekti läheduses. Kui ma nüüd rohkem enam neid märkuseid või graafilisi objekte lisada ei soovis, ma klikin stop nupul. Nüüd seejärel, kui ma soovin aga võib-olla hoopis mingit objekti mõõta, siis ma kasutan taas siit Markup kõrvalt nüüd avanevat menüüd ja võtan Dimension. Dimension võimaldab mul lihtsalt meelevaldselt mingit distantsi mõõta. Oletame, et ma klikin ühes nurgapunktis, seejärel teises nurgapunktis ja hopsti ongi mul siin see mõõt käes. Saan kontrollida. Nüüd juhul, kui ma ka soovin neid tekste, märkuseid kustutada, siis selleks on mul võimalus, et esmalt ma kontrollin, et ma olen selles valikus, mida ma parasjagu kustutada tahan, Dimension. Ja kui ma nüüd teen hiirega parema klõpsu, siis seejärel ma saan valida Remove Dimensions. Sellisel juhul ma eemaldan kõik minu poolt lisatud mõõtketid. Hetkel ma võtan Remove, kustutatakse kõik mõõdud. Nüüd kui ma lähen aga valikusse uuesti Markup, siis sellisel puhul ma teen parema klõpsu ja saan hoopis võtta Remove Markups. Klik selle. Nüüd juhul, kui ma kasutan selle IFC faili vaatamiseks, just nimelt siis Solibri Model View tarkvara, ja ma pean seda korduvalt avama, siis enne kõike mahukamate IFC failide juures võib võtta see aega. Et seda kiirendada, siis ma võin enda mudeli salvestada nüüd Solibri enda faili formaati. Selleks ma lähen faili peale ja valin Save Model. Ma valin mõistagi asukoha, kuhu ma soovin seda salvestada ja ma näen, et mu faili laiend on nüüd SMC. Et see on siis nüüd Solibri Model Checker fail või faili laiend ja sellest tasulisest tarkvarast salvestud faili on mul võimalik ka Model Vieweriga avada. Nii et ma klikin nüüd Save As ja jätan vaikimise nimetuse. Mis on nüüd selle faili formaati salvestamise plussiks on just see, et juhul kui ma nüüd edaspidi avan just nimelt sellest formaadist, näiteks panen file ja close ja seejärel open model ja avan nüüd selle SMC just äsja salvestatud faili, siis see avaneb märksa kiiremini kui eelnevalt minu IFC fail. Ja ma saan jätkata jällegi selle mudeli ülevaatust. Juhul kui ma soovin nüüd aga taas liikuda valikute juurde, kus ma valin objekti, et näha lisa infot selle kohta, siis ma võtan uuesti Markup kõrvalt nüüd info valiku ja nüüd kui klikin jällegi mõnel objektil, alamobjektil, siis all vasakus nurgas infopaanil ma näen lisa infot. Nüüd lisaks file ja model paanile on siin ka checking, communication ja information takeoff. Need paanid on nüüd mõeldud neile, kes töötavad koos partneritega, kes kasutavad siis Solibri Model kommertstarkvara. Nimelt kommertstarkvaras on võimalik teha märksa rohkem tegevusi ja seeläbi on võimalik neid ka sinna salvestada ja kui nüüd see fail saadetakse omakorda Solibri Model View kasutajale, siis tema näeb ka neid tehtud muudatusi täiendusi, nii et vaaturtarkvaral on siis kaks põhilist või olulist väljundit. Ma saan avada IFC faile, mis on tehtud suvalisest tarkvarast ja mis vastavad siis standarditele, või ma saan siis kasutada seda just nimelt koos töötamiseks Solibri Model Checker tarkvaraga. Seetõttu nendesse lisapaanidesse me siin hetkel ei süvene. Tagasi modelpaanile. Ma näen ka, et mul on võimalik erinevaid filtreid kasutada, kui ma olen mõne objekti peitnud. Selleks on siin valikud näiteks Show All. Lisaks on mul võimalik veel kord valida ka erinevaid objektide gruppe, et neid kuvada peita. Mul on ka erinevad ülejäänud kasutajaliides elementid siin ülal paremas nurgas, mis on jällegi rohkem mõeldud juhuks, kui ma töötan koos kommertstarkvara kasutajatega. Mul on võimalik kasutada otsingukasti selleks, et mingit objekti näiteks leida nime järgi. Mul on võimalik mõningaid objekte muuta näiteks läbi paistvateks. Valin katuse seejärel, valin siit hüpikmenüüst Transparent, seejärel klik
klikkides objektil, ma näen, et see muudetakse mul läbipaistvaks, nii et saan just kui vaadata mudeli sisse, kaotamata see juures seda tervik mahtu. Ja, nii et ma näen endiselt katuse nähtavad perimeetrit. Ja kui ma klikin uuesti sel katusobjektil, siis ta mõistagi taastatakse sellegi endisel kujul. Nii et sõltuvalt nüüd sellest režiimist, mis ma olen siit hüpikust valinud, ma parasjagu teostan neid tegevusi. Sellega ma lõpetan ka põgusa ülevaate Solibri Model View tarkvarast. Tegemist on väga lihtsa vaatur tarkvaraga, mis võimaldab meil siis üks saaval IFC faile avada.